показать. Всем привет! Энэ видео үглөөнэй 7 сагта буулгагдаһан, подругаяа юундэ, поезддэ һуулгаад, үглөөгүүр гэртээ ошожо байнаб. Тиигээд мүн Улаан-Үдэдэ үнинэй байгаагүй хүндэ, может быть, интересно байжа болохо, может. Мүн Улаан-Үдые харахаа һанаһан видео эндэ буулгаатай. Үглөөнэй 7 сагта яһала ехэ машинанууд ябана. Энэтнай июлиин, ой, хэды байгаа гээшэб даа, 2-то или 3-да. Тиигээд би гэртээ ошожо байнаб, Galaxy үнгэрөөб, тиигээд центральный рынок руу дүтэлжэ байнаб. Эндэ машинын звугууд байхадань, тэрэниие убирайгааб. Тээ тэрэ Best Plus гэжэ гоё гэр. Намда нравится. Нравится гэжэ переводить хэхэ болёо. Энэ тоже мост юумэ хэхэдэнь гоё болоһон. Центральный рынок. Хэн мэдэхэгүйб. Тиигээд энэхэн Шоколадница гэжэ гоё юумэ бии болоһон. С другой стороны, юун, китайская кухня юумэн, Хуа Мулан. Так, мост дээрэ гарабабди. Ой, ямар мост гэжэ считается-то? Я не знаток, короче. Тээ тэрэ торговый центр «Удинский». Улаан-Үдэдэмнай олон шэнэ гэрнүүд баригдажа байһан. Тээ тэрэ, так, баруун бэшэ, зүүн тээ шэнэ гэрнүүд, ремонт харгы хэжэ байна. Энэ видео дээрэ прямо гоёор харагдана же. Удинский. Спортмастер, юун, үнэндөө, юу, бизнес-инкубаторта дүтэлжэ байнабди. Үнэндөө бассейн гээд считался. Минии мама, папань һуража байхада. Тээ тэндэ гаишнигууд байгаа. Үглөөнэй 7 сагта. Тиигээд энэтнай уже Геологическа дээрэ ябанабди, үнгэрөөбди. Остановка Геологическая, тээ тэрэ «Десять пальцев». Юун даа, на Бабушкина тиишээ. Телецентр гэдэг гү, тээ тэрэхэн башнятай. В сторону сотых кварталов ошожо байнабди. Но би сото ошоногүйб, би тэрэ, ямар башня, Солнечная башня тиишээ годирхоёб, на Саяны, получается. Маршрутчигууд ябана. Би энэ полосадань гараһан түргөөр ябаха ёһотой так-то. Но Улаан-Үдэдэмнай нүгөө тиишээ. Энэ полосадань гараад ябахадаа удаан ябаһан шэнги байдаг. Баруун тээшээ полосамнай Улаан-Үдэдэ түргөөр ябадаг, наверное. Но по правилам-то хуу нүгөө тиишээ. Это би нарушайжа ябанаб, наверное. Так, эндэ би годирхоёб. Хэн харахаб энэ видео. Тээ тэрэ баһа шэнэ гэр баригдаатай, поворотник включила, годирнаб тиишээ, удостоверилась, машинагүй байна гэжэ. Тиигээд нээгүүртэнь пешеходууд ябадаг. Бороо ороһон байгаа. Маленько уһатай. Тиигээд эндэ доошоо буухадамнай юун, Нижние Саяны болоно, поликлиника, ВСГАКИ-гай общага юумэнүүд иишээ. Би баруун, зүүн гэжэ мэдэдэггүй, зүүн тээшээ, получается, доошоо буухадамнай. А маанадууд баруун тээшээ. Так, телефон мне звонигаа, не знаю, дальше харагдаха, наверное. Энэ больницын, Больничная улица гэжэ нэрэтэй, что ли, эндэхэнь онкология, с правой стороны онкологиин поликлиника, больница ушаа гү. Баһа намда хонходоно, тиигээд видеомни таһаршана. Тиигээд би ошоноб, тээ, энэхэн, эндэхэнь юун байдаг, юун гээд, инфекционка. Так, эндэ уступаем. Харанабди машина. Иишээ хараад, баруун тээшээ хараад, машина үгы байхада ябанабди. В сторону Двух Китов ябажа байнабди. Энээхэн вот инфекционка үнгэрбэбди. Тиигээд юун, Адис-2 гээд байдаг эндэхэнэ заправочная станция. Или мүнөө ондоо нэрэтэй юм гү. Так. Ветстанция байдаг эндэхэнэ хажуудамнай. Сейчас доедем. Тэрэ Адис-2-гай доро. Тээ тэрэ улаан зданимнай һургуули. Муугаар дууладаг, шагнадаг үхибүүдэй гэжэ ойлгодог юм. Энэ Адис гэжэ хэлэжэ байһан, энэ һургуули улаан. Чё, Сунтим, что-то хочешь сказать? Тиигээд. Тиигээд. Саашаа ябанаб, гэртээ би ошожо байна гээшэб. Ну, Сунтим, зачем ты мешаешь? Эндэмнай юун, фармацевт гэжэ аптека байдаг. Два Кита, в сторону Двух Китов.